Tere, mina olen kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark. Eetris järjekorras 40. kv.ee kinnisvara podcast. Räägime maakleritest ja maakleritele. Ja täna oleme kv.ee Zoomi stuudiosse kutsunud Ain Kivisaare. Tere, Ain! Tere, Tõnu! Ma unustasingi sult alguses kohe küsida, et kuidas ma sind tutvustama peaks. Metro Kapitali tegevjuht näiteks. Ja, nüüd juba nii mõnigi aasta. Ja, aga võib-olla siis enne kui päris teema juurde lähme, räägiki üldse, et mis sinu puutumus kinnisvara maailmaga on ja paari sõnaga, et mis siis Metro Kapital on? Siin just enne saadet siin kiire näppude arvutus näitas, et ma olen kinnisvara sektoris töötanud tänaseks juba 24 aastat. Alustasin uus maagrupis ja kõigepealt siis kinnisvara maaklerina, aga suhteliselt ruttu hakkasin tegema kinnisvara ülevaateid ja analüüse. Nii et ma usun, et ma olin üks esimesi kinnisvara analüütikuid, kes julges ennast nii nimetada 2000. Alguses. Et vanemad turul olijad veel mäletavad seda aega. Aga suhteliselt kiiresti peale seda liikusin kinnisvara investeeringute valdkonda ja viimased 15 aastat olen siis seda teinud koos Metro Kapitali meeskonnaga. Ja Metro Kapitalist mõni sõna siis Metro Kapital on ka 15 aasta jooksul päris palju muutunud. Kui mina selle tiimiga liitusid 15 aastat tagasi, siis pigem oli Metro Kapital kinnisvara fond, kes ostis kokku ja omas erinevaid rahavooprojekte ja ostis erinevaid perspektiivseid arendusprojekte nii Tallinnas, Riias kui Peterburis. Aga juba viimased 10 aastat oleme me ikkagi peamiselt tegutsenud siis Tallinnas ja tänaseks siis ainult elamu kinnisvara arendajana. Võib-olla see jäi jah, siin juulikuiste uudiste ja puhkamiste, see uudis nagu paljudele võib-olla kahesima vahele, aga me just väljusime oma viimasest investeeringust väljaspool Eestit ja müüsime Riias ühe suurema kaubanduskeskuse maha, kus Maxima hypermarket oli ankruks. Et täna oleme siis jah puhtalt Eesti ja Tallinna keskne kinnisvaraarendaja. Aga väga kena, tänan selle tutvustuse eest ja plaan, et kui nüüd teema juurde minna, siis plaan oli rääkida millest? Plaan oli rääkida, et kui meil tavapäraselt kv.ee kinnisvara podcast on olnud selline operatiivne ja vaadanud hetke olukorda, siis sinuga oli plaan niimoodi natuke filosofilisemalt arutada. Tuleviku kodu oli märksõna, mis ma ise siis tööpealkirjaks saatele panin. Ja just siis ka, et kuidas elamispindade arendus on muutunud ja millised võiksid olla edasised arengusuunad, et võib-olla selles kontekstis oleks see ka hea mainida, et paranda, kas ma olen õigesti aru saanud, et noh, teie arendustooted on pigem sellised premium klassile ja kesklinnas, kui mitte kõik siis valdav enamus viimastel aastatel vähemalt olnud. Jaa, täpselt nii. Ajalooliselt me oleme teinud ka nüüd sellist natukene ekonomia keskklassi segmenti, aga viimased 5-6 aastat on ikkagi olnud väga see premiumi high-end segment ja kesklinnas. Igapäevased Pirita poole sõitjad võib-olla on tähele pannud Pirita tee ääres Meerhofi kolme valget torni ja just praegu oleme lõpetamas Reidi tee ääres Tivoli elamukvartalit, kus siis valmivad viimased 2 maja 10-majalisest elamugrupist, elamurejoonist. Nii et need on viimase aja kõige rohkem siis muusugate positiivsed tähelepanu saanud projektid. Aga räägime siis, et kui alustaks nagu sellest, et kui vaataks nagu maju, mida kas teie teete või mida mõned teised arendajad teevad, et mis neist majadest nagu täna on erinevad võrreldes sellist näiteks 30 aasta tagust kortermajadega. Võib-olla 30 aastat 90-ndatel suurt midagi ei tehtudki, aga ütleme siis 80-ndat kortermajadega, et nii suure ajalise distantsiga on võib-olla erinevused päris suured, et mis sulle esimesena pähe tuleb? Kui ma niimoodi mõtlema hakkan, siis tegelikult on erinevus on väga-väga kapitaalne ja enam-vähem kõiges,
alates arhitektuurist. Ma vaatan väga paljusid heas asukohas asuvaid maju, millele tõesti ei ole arhitektuurile just liiga palju tähelepanu pööratud siin 20-30 aastat tagasi. Ja meie enda kohta ma võin öelda, et lisaks nii-öelda välisele arhitektuursele ilule arhitektuuriga saab ka väga palju funktsionaalseid probleeme lahendada. Alates siis päiksest ja nii-öelda varjutusest kuni siis nii-öelda vaadete nii, et premium segmentis vaated moodustavad korteri hinnast sageli kolmandiku kuni isegi poole. Nii et see on ikkagi väga oluline, et kõigil korteritel oleks hea vaade. Ja üks asi on arhitektuur, aga eks, et see, mis on väljas, eks, et võib-olla siis, kui vaadata nii-öelda veel suuremat pilti, et sõike majade ümbruse keskkond, et ka see tõenäoliselt on eks, üsna teissugune, et noh, praegu stambina pannakse üks lihtne lastemängu väljak igale poole, aga kas selt väljast poolt veel midagi sa oskaks esile tuua, mis on täna teistmoodi? No, ma usun, et see on juba saanud standardiks siin viimased 5 aastat vähemalt, et arendaja, kes ei tee just ainult ühte maja, vaid ikkagi elama kvartalit, siis planeerib kogu seda kvartalit tervikuna. Seal ongi mõeldud erineva vanusega lastele. Ei ole ainult see, et panakse liivakast, vaid mõeldakse ka sellele, et noh, liivakasti lapsuaeg pole esimesel paaril eluaastal, et sealt edasi tulevad ju mingid pallimängu väljakud, vanemad tahavad grillimisalasid, potipõllumajandus, mida väga aktiivselt viljeletakse, nii et see mitmekesisus on õnneks iga aasta järjest suurenenud ja suurenenud. Aga kui hoonet ennast vaadata, et noh, mingid märksõnad, mis mul kohe päeval löövad, et mul tuleb meelde, üks sõber tegi korteris kapremonti 50. aastate maja oli, mis arvad, mitu pistiku pesa oli kahetoalise korteri peale. No, ma arvaks, et noh, igas toas ka 2 tükki pidi olema, et võib-olla 4 tükki pidi kindlasti olema. Võtta, praegu pole täpselt omal ka meeles, aga vist ikka oli 3, et päris 4 vist välja vedanud, eks, et täna peaks voodi kõrval juba olema, eks, et näiteks mingi lambile ja telefonilaadiale ja kellalaadiale, eks, aga mis korteri sees täna veel näiteks niimoodi väga olulist teistmoodi on, et noh, pistiku pesasid on rohkem. Ja no nutikodu hakkab pädema olema juba standard ka äärelinnas. Ja see ei ole mitte lihtsalt nagu nende ilu ja ägeduse pärast, vaid see ikkagi reaalselt hoiab kulusid kokku, nii et selle on väga, väga selge eesmärk elanike jaoks. Ja muidugi materjali, lae kõrgused. No, ma arvan, et täna sellised 2,55 lagedega paneelmajad, mis kunagi oli standardiks, no ei lenda kohe kuidagi, et ikkagi 2,65-70 on pigem see minimum tase, mida ostjad eeldavad ja ootavad. Pani paigad parkimised on eks täna kõik juures, et mis ütleme, et vanasti mingid keldrid olid, aga ma ei tea, kas neis nõukogud aegsetes majades kuidagi, noh, kuidas kusagil aegs, et kas seal on siis need nimelised või mitte või inimesed sootuks ei teagi, et neil mingi panipaik on. Aga kas mingid negatiivseid arenguid ka, et midagi on eks paremaks läinud, materjalid paremaks, lagi kõrgemaks, planeeringud läbimõeldumaks, köök on elutoaga kokku kolinud, aga kas sa näed, et mingid arengud on juksed, et ega see vist päris hea ei ole? No, ma usun, et ainukene negatiivne pool kogu see asja on kulu, et ühelt poolt sellise nii-öelda premium toote tegemine kindlasti kallim ja kindlasti mida rohkem tehnikat ja varustus see korter täis on, seda kallim selle ülepidamine kokkuvõttes ka on. Siis, aru saada, et kui majas on lift, siis see maksab midagi jooksvalt. Et kui majas on mugav soe autoparkla keldris, no, siis sellest tuleb jooksvalt maksta kütte ja tõstukse remondi arveid. Kui majal on või korteri on kõrgemad laed, siis no, selgelt, et kubatuur on rohkem ja tuleb seda ka kütta. Nii et need on need negatiivsed pooled seal.
Aga kui nõukogude aegse paneelmaja korteriga võrrelda, eks no, kahetoaline korter oli seal 42 kuni 45 ruutu, et võibolla kuskil natuke väiksem, natuke suurem, siis kuskil 2005 aastal näiteks kahetoaline korter oli ikka 50-55 ruutmeetrit. Ja nüüd ta on jälle tulnud 45 peale, et mis sa sellest trendist arvad, et on see hea või halb või mis ta on? Ma arvan, et see tegelikult paljuski sõltub sellest tootesegmendist. Et kindlasti kui ruutmeetri hind läheb kallimaks, siis eeldatakse, või no, ostja pigem nagu lähtub ikkagi sellest tüki hinnast ja kui on 2000 korter, siis piisistatakse pigem silmime kinni, et kas ta on nüüd nagu 45 ruutu või 50, no, et ei ole nii suurt vahet. Aga 2000 korterit tehakse tõesti turule erinevaid ja hea on see, et ostjatel on võimalus neid erinevad suusid valida. Äärelinnas on ka väga tavaline 35 ruudused kahetoalised, aga meie premium segmendis, no, Meerhofis näiteks me tegime kahetoalise standard oli seal 67-68 ruutmeetrit ja on ka kliente, kes nõuavad siin 75-80 ruutmeetrit. Nii et ka need üksikud korterid, mis just arhitektuuri ja planeering visearasutatu on nii suureks kujunenud, ei ole kunagi veel müümata jäänud ja see ruutmeetri ring, kus juures ei ole suugi nagu madalam kui väiksematel. Mulle üks arendaja rääkis, et neil oli kuskil 40 ruudune ühetoaline korter, mida oli võimalik kaheseks teha ja kõik kliendid eranditult olid siis soovinud, et sellest saaks kahene. Ehk siis ikkagi jah, seda lisatuba tihti peale tahetakse, aga võibolla tõepoolest, et Meerhofi klient vaatab mujale. Et ma ise muidu selle enda küsimuse peale mõtlen ka niimoodi, et kui nõukogude aegne kahetoaline oli, ütleme näiteks 44 ruutu, siis seal oli köök, oli eraldi, eks? Aga kui juba köök ja elutuba on koos, siis annab avarust juurde ja sõike, kui vähegi normaalselt on 45 ruudune kahetoaline lahendatud, et siis ta on nagu täiesti okei, et ta ei peaks olema küll kuidagi ahistavalt kitsas, et ego sisse ära mahu. Nii on, jah. Ja see eraldi köögiteemat on küll aastad räägitud, et aitab küll nendest avatud köökidest ja see toidu lõhnad elutoas, aga reaalne elu on tegelikult see, et ostjad ikkagi seda tahavad. Me oleme ka proovinud eraldi köögiga korteid planeerida ja teha, aga tegelikult see ei ole ostjatele sugugi meelepärane. Aga sa ostjad eelistavad pigem võibolla hinna tõttu koos olevat köökielutuba. Tahaks küll, et oleks eraldi, aga pärast rahakott otsustab või mis sa arvad? See võib olla, aga ma ise pigem kahtlustan, et see on just see sotsiaalne pool. Siis, et perekond saab rohkem koos olla, ka söögi tegemise ajal on ju äge, kui sõbrad tulevad külla ja koos tehakse süüa, et ma arvan, pigem see sotsiaalne pool on siin isegi olulisem. Aga kui rääkida tänastest korteritest, et sa korraks mainisid märksõna nutikodud, et mis on ka äärelinnas muutunud tavapärasemaks, et mis on selline mõistlik nutikodu, et milles nutikus või funksionaalsus täna seisneb? No standard on ikkagi see, et sul kõik elektri, vee ja kõik mõõturid on nutikodus, et keegi pea haldurile neid näitama ja sa saad ise see jooksult need näite siis analüüsida ja oma arvutisse tõmmates siis oma tarbimise harjumusi muuta. No, kindlasti peaks olema sentraalselt juhitav küte ja jahutus, kui see on korteris olemas. No, elementaarne, et turvasüsteem on ka sinna liidetud ja fono on ka nagu suhteliselt standardiga, et keegi enam ei pane eraldi fono telefoni või fono ekraani kuhu, et see on ka enamasti nutikodus integreeritud juba. Et see on see nii-öelda basic standard ja sealt pead saab siis enamasti juba juurde ehitama hakata siin valgust, heli, kardinaid, mis iganes. Aga kas te panete näiteks kardinatele mingid juhtmed kardina puu kõrvale, et saaks sinna mootori panna? Ja näiteks Kiikri projektis me oleme juba pannud selle standardina selle võimaluse. Aga valgustuse osas, et mida ma valgustusega nutikalt saaksin teha? Mida siis, et kuskilt telefoni äppist
panen tumedamaks, heledamaks või... või... No, see on standard, et teine asja, et kui oled tahtnud veel nii-öelda kraadi võrra kangemaks teha, siis, siis lisad liikumisandurid tubadesse ja kui kedagi esikus ei ole, siis no, esikutuli lihtsalt ei põle, mis, mis võib-olla ta muidu põleks, et, et, et nutikodu reguleerib ka seda. Et jah, et mingi, mingi hetk tuleb lastele käratada paar korda, et kustuta nüüd tuli ära, no. Siis, siis ei jää enam esikus põlema. See, see on alternatiiv, jah, täpselt. Ja. Aga, aga kui, kui ei taha, et, et no, eriti mugav on see öösel. Me oleme nüüd järjest rohkem hakkanud paigutama kallimates korterites sellist öövalgustust, mis ei ole isegi laes, vaid on põrandas. Ja mis läheb siis liiku või noh, õrnalt hakkab tööle siis, kui, kui keegi, keegi koridoris jalutab. Et nagu öine vetsu minek ei ole siis mingi ereda valguse käes, vaid saab ja. Niimoodi vaikselt minna. On sul veel mõni näide, mida, mis on sõike nutikodu mingi ekstra, mis ei ole küll tavapärane, aga, aga, aga mida te teinud olete? No CO2 andurid, mis juhivad ventilatsiooni, ei ole nii midagi ekstravagantset, aga seda hakatakse järjest rohkem, rohkem kasutama. See võiks olla suhteliselt tegelikult hea asi, eks, sest sisekliima on ikkagi järjest olulisem teema, mida tähtsustatakse rohkem. Et, ja, kindlasti. Siis ma siin ikka ventileerin, kui kõik on hea ja ventileeriks siis, kui just vaja on. Jah, täpselt nii. Okei. Aga, aga, aga miks te teete näiteks oma kodusid nutikamaks või teissuguseks, et kui ma esitaks küsimus, et kus selline innovatsioonitahe tuleb, et kas te tahate lihtsalt naabrist paremad olla või, või ostjad küsivad või, või ütleb avalik sektor, et peate midagi uut tegema, et miks te teete? Ma ütleks, et see on nagu kahe poolne, et, et üks asi see, et et Metro täna tegutseb segmendis, kus, kus kliendid eeldavad premium tootelt midagi rohkem, midagi paremat, midagi kvaliteetsemat kui, kui nende standard toode. Ja teine asi on, on inimesed, et, et meil on Metros kuidagi kokku saadud, saanud inimesed, kes, kes on, on seda meelt, et tahaks ise uusi asju proovida teha ja no, on mõned projektid isegi, kust, kust me oleme selgelt selle vindi üle keeranud ja oleme üle investeerinud ja teinud, teinud tooted oluliselt paremad, kui, kui tegelikult võib-olla see asukoht ja see ehitus ja kõik see arhitektuur nagu, nagu eeldaks. To on eelja. Ma ei taha näiteid tuua võib-olla, aga, aga, okay. Aga mõled, mis ei ole väga, väga võib-olla premium asukohas, et on, on saanud endal väga, väga korraliku tehnilise sisu ja varustuse, mida, no, mida kokkudes kliendid ei ole meile kinni maksnud, aga, aga endal on hea, hea tunne, et, et sa sai korralik asi tehtud. Aga kui oluline sellise kodu kui toote arengu osas on avalik sektor, kes noh, toob normatiive meil võib-olla hästi palju läbi energiasäästu teemad, aga miks mitte kodu kui toote juures on näiteks on üks osa ka parkimise teema? No see on jah, et see ka kahe poolne, et meid pole see energiasäästu regulatsioon kunagi puudutanud, kuna, kuna meie majad on, on energiatõhused olnud juba ammu ennem seda, kui see kohustuslikuks sai siin mõni aasta tagasi. Aga, aga parkimiskohad on nüüd teine, teine koht, kus, kus selgelt siin kohalik omavalitsus asju üle reguleerib ja mille vastu me siin kinnisvarafirmade liidu ja arendajatega väga aktiivselt sõdinud oleme, kuna kuna need normid ja regulatsioonid ei jõua mitte kuidagi järgi nüüd ostjatele uutele tarvimustele. Ja oleme ise näinud, kus, kus uutes hea transportiühenduse lähedal olevates majades jäävad lihtsalt parkimiskohad ostjatele müümata, kui see just neid jõuga kaasa ei müü, sest et puudub vajadus. Et noor inimene... Väga palju teilistavad oma vahendid panna mõele kui, kui kallis autosse, mis sul 9% maal garaasis seisab lihtsalt. Et siin, siin me eeldame ja tegelikult ka näeme linna poolt nüüd mingit paindlikust juba. Ma loodan, et, et see, need sõnad muutuvad ka teoks ja see kohustus, et isegi südalinnas peab iga korteriga vähemalt nüüd üks parkimiskoht kaasas käima, et see, see kaob minevikku. Aga kui ma vaatan nagu mõnda, et
punkti X tekib uus korter maja, eks kuskil on ka majaalune parkla ja võibolla hoovis ka mingi lahtine parkla, siis lõpuks on ikkagi tänav ka täis pargitud tihti peale, et kas parkimiskohtadest ikkagi mitte puudu ei ole, et lihtsalt inimesed ei taha neid osta, vaid tahavad leida tasuta parkimisvõimaluse. No see on, jah, ei, ma ütlengi, et ega siin kindlasti ei saa ühe vitsaga lüüa ja see sõltub kindlasti asukohast ja kliendisegmendist. Aga konkreetselt kesklinnas me selgelt näeme, et kliendid, kes tegelikult jõuaksid need parkimiskohti osta, nad lihtsalt ei vaja seda. Ja see ei ole mõte ka neid kallid parkimiskohti sinna maa alla ja seda betooni lihtsalt valada, kui selle järgi vajadust ja nõudust ei ole. Kuidas te olete tunnetanud just, et eks Kiikrimaja on siin just valmis saanud saamas, et Toomkuningas teil ka suur uhke maja, et kas kliendid tahtsid ka elektri laadimist autodele? No see on selge trend, et see on aasta-aastalt on kiirelt kasvanud, et kui siin 3-4 aastat tagasi oli mõni üksik, kes majas soovis ka elektriauto laadimisvõimalus, siis täna on see, mõtlen, Kiikri tänaval on see ikkagi 10%, vähem 10-15% vast juba ja tegelikult ma usun, et siin läheb veel paar aastat edasi ja need sama kliendid seal samas majas nüüd mõtlevad, et oleks pidanud juba ostes selle peale mõtlema ja need ühistud nüüd tagant järgi peavad selle probleemiga tegelema hakkama. Et võibolla see võiks olla nagu üks nagu mõtetera neile inimestel, kes ostavad uude mai ja korteri ja võibolla siis eks on sunnitud ka parkimiskoostma, et elektri auto laadimisvõimalus peaks olema isegi selle puhul, kui inimesel endal elektriautot pole, sest no see on selline vaieldamatu trend, mis tuleb ja hakata hiljem elektri laadimisvõimalust juurde tegema, eks ei pruugi võimalik olla, kui elektrivõimsuseidki pole. Ja aga see on üks asi, mis on nüüd minu teada kohe ju ka standarditesse nii-öelda hakkab saama standardiks ja see rajutakse ka seadusesse, et vähemalt elektri laad ja kaabeldus peab arendaja poolt kõikidele olema tehtud. Et tundub nagu mõistlik. Aga et noh, ma saan, ütleme, et siin tuleb, ma arvan, tõdeda, et parkimise osas meie nägemused on mõnevõrra erinevad. Noh, mitte kardinaalselt või radikaalselt, aga mõnevõrra siiski. Aga kas pigem selline normides tulenev nagu nõue innovatsiooni järgi, eks noh, kaabel siis elektriauto laadimiseks või energiasäästu teemad, et on see nagu üldse turu peale oluline, et sa ise ütlesid, et teie olete energiasäästu nõuetest nagu eespool jooksnud, et on see oluline innovatsiooni tegur või kuidas sa hindad laiemalt? No ma ütlen, metro jaoks on nagu osa meie DNA-st ja me oleme alati seda defineerinud, et see ongi nagu meie erinevus ja meie missioon ja läbi selle me siis ka natuke nügime turgu ja seda turustandardit sinna poole ja ma olen näinud, et kliendid on selle hästi vastu võtnud. See muidugi seostub kindlasti natuke suuremate kuludega ja seostub ka sellega, et võibolla me otsime seda õiget toodete tegijad, no kas või nutikodu koha peal, et täna nutikodusüsteem, mida me kasutame, on juba neljas erinev versioon, et mida me siin rakendame. Kelle süsteeme te rakendate? Viimases Kiikri majas on Bisli, et meie kodumaised tegijad. Et no, ega nad eelmistes majades, mis on siin ka tehtud Tivolis ja Meerhofides ja Kiikri tänaval, et need ka töötavad jätkuvalt, aga me näeme, et seal ka toimub areng ja mingid ettevõtted ei lähe edasi ja üritame ikkagi ka nii-öelda eelmiste projektide puudustest õppida ja järjest paremaid süsteeme panna. Läheks avaliku sektori regulatsioonide radapidi edasi, et siin üks moment Tallinna linn kirjutas ette, et kui suured korterid peavad olema, et nad peaks pigem siis suured olema, vahepeal taheti, et lausa 100 ruut oleks, siis tuli natuke allapoole. Mis sa sellisest lähenemisest arvad, et linn ütleb ette, mis te teha saate? No, ma ei saa üldse aru, et miks linn peaks sellise asjaga tegelema ja teiseks, et,
et mida linga sellest võidaks, et kui mingis regioonis on nagu suured korterid ainult ja kuskil mõel siis nagu kuidagi väiksemad, et see pigem nagu hakkab neid inimesi ostja nagu segmenteerima, ma ei saa aru, linn tegelevad millegagi, millel mitte mingit nähtavad nagu kasu ei ole, umbes nagu see sama parkimiskohtade teema, mis linn siin 3-4 aastat tagasi nüüd kaotas ära selle, et parkimiskoht võiks olla eraldi omand. Teist aru saamatuks, et mis probleemi sellega lahendatakse ja väited olid imelikud, et naaberma elanik võib siis osta omale parkimiskoha ja see vähendab turvalisus seal maja all, et ma ei tea, ei saa sellest aru. Aga jah, et õnneks täna ju linn niimoodi ei reguleeri ja ma nagu väidan, et siin mingite, siuke 5 aastat tagasi ei umbes 500 korterit turule tulemata sellise nõude pärast, et linn ütles, et peab suuri korterit tegema, aga tegelikult osta taeti väikseid ja väiksid tuua ei saanud. Ja ma arvan, et see on ka asukoha ja selle kliendi segmendi nagu... No, see ongi võibolla väga erinev. Ma ise elan ka kortermajas, kus on keskmine korteri suurus on 150 ruutmeetrit. See on 130-180 ja selle mõttes on kõik nagu väga hästi, et see kontingent on suhteliselt nagu sarnane, meil pole ühistus kunagi mingi probleeme, mingid, et inimesed hakkasid väga kulud jagamisel, kas või kui väga paljudes kortermajades on see teema, et ühetoaliste ja viietoaliste korterite omanikel on väga erinev nagu aru saama kulude jaotuse põhimõtetest. Ja samas on mingi teine koht, kus on just sobilik teha väiksemaid kortereid noorematele inimestele, tudengitele, nii et ma arvan, et linn kindlasti ei peaks sellise turumehanismi nagu kuidagi sekkuma. Aga kui vaataks nüüd ettepoole, et me tegelikult ma arvan, tõime suhteliselt selliseid drastilisi näiteid välja alguses, et mis 30-40 aasta taguste korteritega võrreldes on muutunud, aga mis siin järgneva paarikümne aasta juures võiks muutuda ühe korteri kui eluruumi juures, et läheb ta suuremaks või väiksemaks või mingid köögid kaovad ära ja maja alla tekivad ühissööklad ja lastetoad kaovad ära ja lasteaiad või mingid sellised asutused, et on meil magamistoad, lähevad magamiskappideks või lähevad asjad kõik nagu üli nutikaks kuidagi, et mis sa arvad, et mis võiks olla mingid olulisemad muutused eluruumi juures? No esiteks see, et kui turul lastakse rahulikult ja vabalt toimida, et turul tekiks nagu mingi mõistuspärane konkurents, siis kindlasti tekib ka neid arendajad, kes tahavad turust oluliselt erineda ja see kindlasti soodustub innovatsiooni. Täna on olukord, kus lihtsalt linnavõimud ei suuda administratiivselt kinnisvaraprojektide lubasid välja kirjutada, nii et need turul on nagu väga suur defitsiit projektidest, puudub igasugune vajadus üldse mingi innovatsiooniga tegeleda, et hea, kui see üldse suudab midagi turule tuua ja nagu nii turu võtab kõik vastu. Aga lootes ja eeldades, et see kitsaskoht saab nüüd linnas mingi hetk lahendatud, siis ma usun, et ostjatel tekib järjest suurem võimalus just erinevaid tooteid osta. Kindlasti tekivad üli ekonomi projektid, kus on tõesti eesmärgis on hind, efektiivsus. Võib-olla tõesti kaotatakse vannitubadest ära isegi pesumasina ruum, eks ole, mis on all kelderis nagu ühiskasutuses. Ja puuduvad parkimiskohad või on neid väga limiteeritud ja need ongi ühiskasutuses samamoodi ristkasutuses. Ja teised poolt kindlasti tekivad ka majad, kus on väga suured ja luksuslikud korterid, kus ma ei tea, 200-300 ruutmeetrit, kus on sisse pandud kõik tehnika viimane sõna ja ma usun just see variatiivsus võiks nagu oluliselt suureneda. Aga kindlasti, mis on üldine trend, on siis nii-öelda keskkonnateadlikus, kindlasti CO2 jalajälg, mida hakatakse rohkem mõõtma, mida hakatakse rohkem turundama, rohkem müüma ja energia hindade tõusust tulenevalt kindlasti siis energia efektiivsus. Need on jah, et päris olulised
märksõnadeks, et siis võib-olla eks, et noh, sisekliima siin juures, et siuke tarbimise põhised, noh, ventileerimised, noh, mis on eks täna, eks, et aga neid asju kindlasti annab ka kõvasti peenemaks veel ajada. No üks asi, mille me praegu aktiivselt tegelema on näiteks, kuidas nii-öelda korterist tuleneb hall vesi, ehk siis see, mis tuleb sul duši alt ja need pesumasinast, mitte nüüd see, mis kanalisatsioonist alla jookseb, vaid just see nii-öelda hall vesi, et kuidas seda paremini ära kasutada, et kuidas sealt nii-öelda seda soojusenergiat kätte saada ja kuidas seda vett uuesti nii-öelda ringlusse võtta. Need tehnoloogiad on täna juba olemas ja kasutatakse, aga ja muud, need on ka nii-öelda laiemalt käibesse tulemas juba siin lähimatel aastatel. Ja ma mäletan, üks, see võis olla 15 aastat tagasi üks arendaja, kes meil nüüd kes me tegutsev ettevõtte endiselt, aga mitte Eestis enam tahtis hakata vihmavett kasutama siis ka noh, vetsulõputuskastides näiteks ja kui nad pärast vaatasid, et see läheb nii kalliks, et tuleb peale maksta, noh, et noh, kliendid ei taha peale maksta, siis sellest loobuti, aga noh, et esimesed ideed olid noh, ilusad, eks, et oleme kasutame siin olemasolevat ära, aga ikkagi loobuti. Aga mis sa arvad, kas aja jooksul võiks asukoha eelistused muutuda kuidagi kesklinna, äärelinna, linna piiri taguse osas? On siin mingit? Ma pigem ei usu. Ma usun, et pigem on arendajad need, kes seda nii-öelda asukohta defineerivad. Et nii nagu kliendid tuli väga ruttu järgi, kui hakatakse ole kalamaja arendama ja hiljem eks ole koplit arendama ja kindlasti ka veel kaugemad sinna rajoonid. Nii et pigem suru, see sõltub nagu tootest, mida pakutakse ja kui on õige toode õiges kohas, siis ma usun, et klient tuleb järgi. Nii et kindlasti ei saa nagu öelda, et kesklinn kuidagi läheks populaarsemaks või vähem populaarsemaks või mõni äärelinna ala. Et pigem sõltub arendajatest ja projektidest, mida nad siis toodavad. Et korralikud arendajad olid eks kalamajas, korralikud arendajad Koplis ja suutsid piirkonnad käima tõmmata ja et mitte nagu inimesed öelnud, me tahaks kõik hullult kalamajas või Koplis elada. Ei, kindlasti mitte. Ma arvan, et väga paljud läksidki sinna ainult selle projekti pärast, mitte et nad oleksid väga kalamajas või Koplis elada tahtnud. Kuni siis üks moment hakati minemagi kalamaja sellepärast, et see on kalamaja. No just, täpselt. Või noh, nüüd siis Noblessner, eks ole hea näide, et esimesed minejad võib olla tead, vaadat natuke viltu ja tundus, et juba kauge linnast, aga noh, täna on nüüd oma ette tõmbekeskus täiesti. Mis see elamispindade turul võiks muutuda, et üüriturg võiks laieneda? Äkki, mis sa sellest teemast arvad? No see elamispindade hinna kallinemine on kindlasti vesi nüüd üürituru veskile. Selgelt, et mida kallimaks need elamispindad lähevad ja kui nüüd laenuvõimalused ja intressitase ka veel tõusevad, siis selgelt on see üüriturule positiivne ja see no, väga, väga paljud jaoks on see nii-öelda alternatiivide puudus, et sul ei olegi võimalik sinna ostu-müügiturule siseneda enne, kui sa oled võib-olla seal 30+ ja oled suutnud nagu piisavalt kapitali akumuleerida, et üüriturg ongi ainuke võimalus ja ma usun, et see on see segment, milles ka arendajad järjest rohkem hakkavad, veel rohkem hakkavad vaatama nii-öelda. Täna on ju institutsionaalseid üüri arendajad on tegelikult nagu mõni üksik, aga ma usun, et seal on potentsiaali väga kõvasti. Kui üüriturg laieneb ja noh, nagu sa ka välja tõid, elamispindade kättesaadavus halveneb, kas see võiks tähendada seda, et kuskil tuleb mingit regulatsiooni eelkõige riigi poole pealt rohkem mängu või hakkavad omavalitsused üüriturule sekkuma läbi siis kas arenduse näiteks või tulevad kuskil üüri hindade regulatsioonid peale ala Berliin siin? Ja ma väga loodan, et seda juhtub, et ei ole see kuskil hästi lõppenud ja kokkuvõttes on see lihtsalt maksumaksjale väga palju raha maksuma läinud. Nii et ma lihtsalt loodan, et kohalikud omavalitsused ja riik lasevad turul normaalselt toimida, lasevad pakkumise nõudluse suhtel oma vahel normaalselt toimida ja seal nii-öelda töö ära teha. Ja kui turul tuleb piisavalt pakkumist peale, siis see on ka parim vahend, et mis
mis teeb need hinnad õiglaseks ja nii-öelda kaubavaliku piisavalt laiaks ostjate nii ostu- ja müügiturul kui üüriturul. Aga kui teie oma projekte arendate, et kas te mõtlete kuidagi oma sihtrühma peale, et panete, et te teete oma projektid koduostjatele või mõtlete üüriinvestorite peale ka või mõtlete näiteks mingi majutuskorteri teenuse pakkujate peale ka, et kuidas te oma sihtrühma defineerite? No siiani me oleme ikkagi ainult kodusid arendanud ja mõelnud ikkagi sellele kui tulevasele kodule. Aga tõsi on see, et täna meil on ka portfelis esimesed projektid, kus on tulemas sihtgrupp on pigem nagu üürikortele üürileandja, et seal on mingid oma nüansid ja oma spetsiifika, et ka Metro Capital on sellega tegelema hakkamas. Ja. Aga mis üüriinvestori tootel teistmoodi peaks olema? Võib-olla noh, ma esimene mõte, mis mul pähe tuleb, on nutilukud peaks olema, mis tegelikult võiks ka tavakodus olla. Ja. Mis seal veel peaks olema? Siis hästi kokku pakitud pinnad või mis veel? Pigem küll, jah. Et pigem on need pinnad mõnevõrra ökonoomsemad, just need samad erinevad nutilahendused, mis võimaldavad siis kaugemalt juhtida seda korteri uste avamist. Ja, ja ma mõtlenki, noh, siin on võib-olla asukoha pealt ka, et need üürikorterite asukohad ei ole kindlasti nagu nii nõudlikud, kui nüüd inimene oma kodu ostaks, kus ta pikaajaliselt võib-olla aastakümneid elama jääb. Et võivad olla rohkem võib-olla suuremate teede ääres, võib-olla just mitte nii hea ja asukohaga. Olus on pigem nagu logistika, et seal oleks no, ühistransport lähedal ja sellises. Ja hind peab olema konkurentsivõimele, ütleme nii siis. Eks logistika, eks mingi esmane kaubandus peaks olema lähedal ja no midagi tõmbekeskuse laadset, et kas on siis tehnika ülikool või kesklinn või ülemiste büroolinnak või eks, et siis on juba, kui mõned punktid on juba täidetud, sest nimekirjas siis on juba päris hea. Jah, täpselt nii. Okei, okay, aeg kulub siin nii märkamatult, sattus pilk kella peale, et kui prooviks juttu kuidagi kokku võtta, et kuidas te ise enda jaoks defineerite, et kas selline innovatiivsus on pigem kulupool teie jaoks või on see konkurentsi eelis või näete hoopis mingit väljakutset endale või midagi muud? Ma näen, et see ongi neid mõlemaid kindlasti. Et see on osa meie teadlikust valikust, meie strateegiast. Me teame, et sellega kaasnab kõrgemad kulud, aga me loodame, et olles selline innovatsiooni eestvedaja ja seal eesrinnas, et siis me leiame kliente, kes seda hindavad ja tulevad meiega projekti kaasa, mis on ka siiamaani juhtunud, et väga palju investorid, kuigi me teeme just eelkõige nagu kodusid, siis tegelikult üüriinvestorid on sageli meiega just kaasas ja suure osa uue projekti korteritest juba broneerivad eelnevalt, et kui see ka avaliku müüki tuleb. Aga ühe asja, mida ma tahaks veel öelda, et just selle nii-öelda investori vaate vinklist, et mul on nagu tõsine mure selles osas, et mis saab nendest vanadest elamukvartalidest, paneelmajadest eelkõige nagu Mustamäest. Et olge mausad, et nende eluiga ja efektiivselt kasutust on nagu pidevalt või edasi lükatud, aga see ei saa nagu lõpmatuse nii juhtuda. Ja ma ei ole päris kindel, kas need ostjad, kes täna ostavad sinna vanemasse Mustamäele üks kõik ilusti remonditud korteri seal paar tuhat eurot ruutmeeter, saavad aru, et selle korteri eluiga võib olla veel 10 või 20 aastat ja siit peab midagi juhtuma. See on kindlasti olema nagu riiklikul tasemel otsus, et kuidas siis need eluohtlikuks mingil hetkel muutuvad majad probleem lahendatakse, aga noh, see probleem on massiivne igal juhul ja mingid lahendused tuleb seal leida, aga ostjad ja investorid, kes sellisesse tootesse täna investeerivad, selgelt peaksid aru saama, et noh, see ei ole selline
saja aastane nagu investeering, et mis ainult kasvab, et see on selgelt lähimas tulevikus nõuab väga suuri lisainvesteeringuid. Ja et võib-olla siin ongi üks nagu meie elamispindade turu trend või kas ta on nüüd ainult meie oman, et eks teda ole ka mujal, et siuke, et noh, kinnisvara on ehitatud paarikümneks aastaks või noh, ütleme 50-70 aastaks, aga ta on ikkagi moraalselt väga vananenud ja tekibki siuke vahe või tekivad kihid, kus ongi siuke nõukogudaegne maja, tegelikult ta võib nagu olla täiesti okei, aga ta on moraalselt lihtsalt vana ja siis samas on meil uued korterid, mis on nutikad, sise kliima üli hea, eks õhk, värske õhk on kogu aeg olemas, kardinad liiguvad mootorist kogu aeg kinni ja lahti ja parkimine on hästi korraldatud, elektrilaadimised on olemas, eks, et veel nõukogude aeg selle majale elektrilaadimispunktid saada, ma arvan, on päris suur väljakutse, et tekivadki sellised kvaliteedi klassid, kust kas siis varaomanikul, noh, eelkõige varaomanikul teise klassi hüpat on ikkagi päris kõrge barjäär. Ja et kas jah, aga no, see moraalne vananemine on selline subjektiivne suhteline, et see on nagu selline elukvaliteedi küsimus, aga kui kuskil nüüd Mustamäe majas peaks nüüd elamine nagu eluohtlikuks muutuma ja inimesed ei saa seal elada, siis see on nagu paratamatus ja siis tuleb teha nagu väga, väga valused otsused, et siis ei ole nagu valiku küsimus. Ma usun, et mingi ajaks tuleb, kus esimesed need vanad Mustamäe majad lihtsalt tehakse elanikest puhtaks, et kuna seal on eluohtlik elada lihtsalt. No, jah, see võib nii olla ja ma nüüd lugesin su jutu ridade vahelt välja, et siin võiks riik selle teema peale täna juba mõelda, et ma arvan, et me sinuga mõlemad oleme inimesed, kes sellist riigi agressiivset sekkumist pigem taunivad, aga ma kardan ka siin, et inimestel enestil ja kohalikel omavalitsustel, kes esmalt asjaga tegelema peaks, jõud ei hakka lihtsalt peale ja tõepoolest riik peaks täna tõepoolest nende teemade peale juba oluliselt mõtlema, et mis siis saab, kui tõepoolest sellised ohumärgid hakkavad juba päris realiseeruma. No see on see koht, kus tõesti inimesed, paljud vanemad pensionärid, eks ole, aga võib-olla mõned keskealised kindlasti reaalselt vajaksid riigi abi ja see nõuab riigi sekkumist, mitte seda, et omavalitsus reguleerib siin parkimiskohti ja siin korteri suurused, eks ole. Aga Kui meie saade on paljud suunatud kinnisvara maakleritele, et mis me nagu maakleritele võiksid tänasest jutust kuidagi mingi sõnumi kontsentraadina kaasa anda? Eluruum, innovatsioon, mis saab tulevikus? Kas minna sama rada pidi edasi, et oma klientidele siis soovitada mõelda, kui klient kui maakler annab kliendile soovitust, millist kodu osta, et siis sellisele funksionaalsusele mõelda. Ja, no siin on jällegi raske ühte soovitust anda, et klientide huvid ja vajadus on erinevad ja ka võimalused on väga erinevad. Ma pigem loodaks seda, et meil turul ikkagi jätkub seda pakkumist ja seda erinevust, et klientidel oleks võimalik valida ja maaklerite oleks võimalik oma klientidele pakkuda erinevaid tooteid. Nii et siin on ühte asja, midagi soovitada on keeruline, aga jah, kui siis kindlasti seda, et mõelge ette, minu kliendid on alati tagantjärgi kirunud, ütleme nii siis, et seda, et korterit valides sa ikka ostetud natukene liiga väike, et oleks pidanud alati võtma natukene suurema, natukene parema varustusega, natukene nagu ette vaatama, noh, see kehtib ka selle elektriautolaadijate kohta, et võib-olla täna siis natuke rohkem seda püksirihma koomale tõmmata ja teha see võib-olla sipakene kallim valik, aga tulevikus see võib nagu väga palju probleeme ära hoida ja osuta põhiks. Nii et ma usun seda, et isegi kui meil kinnisvara hinnad on täna väga kallid ja siin lähiaastateks võib prognoosida pigem sellist külg suunas liikumist, siis noh, ma ei usu, et pikemaajaliselt meil kinnisvara võiks oluliselt odavneda või samale tasemele jääda, et ma usun, et see hinnatõusu trend ikkagi jätkub
ja selles seda arvesse võttes on kindlasti pigem tasub neid oma tuleviku vajadusi juba ette vaadata ja pigem võtta natuke suurem, natuke parema varustuse korter pigem varem, et no, päeva lõpuks on odavam. Ja saab nagu varakult hinna lukku lüüa. No. Aga ma arvan, et see soovitus kehtib väga hästi, no, et maaklerid annaksid seda oma klientidele edasi kui ka koduostjatele. Et ma arvan, et siin on täitsa mõte sees, et vaadata siis koduostes mitte ainult hetkevajadusi, vaid natuke visata pilk kaugemale. Aga võib-olla nende heade mõtetega võtamegi siit otsad kokku. Eetris oli kv.ee kinnisvara podcasti 40. osa. Ain Kivisaar, Metro Kapitali tegevjuht, aitas siin rääkida sellest, kuhu meil selline kinnisvara toode, eluaseme toode võiks aastatega tüürida ja mis muutused siin viimasel ajal aset leidnud on. Mina olen kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark ja kohtume järgmistes kv.ee kinnisvara podcastides. Järgmise korrani. Kõik head.